Ezekusaun osan ba rekuperasaun ekonomia seidauk tama iha lista finalizasaun. Tanba to'o oras ne'e povu barak sei sai reklamante ba programa sesta báziku, no mós subsídiu dólares 200 ba kada uma-kain. Haree ba mandatu governasaun sura de'it ona fulan, husu atu aprezenta relatóriu kona-ba ezekusaun fundu rekuperasaun ne'e. Diretór Ezekutivu Fórum Organizasaun Naun Governamentál Timor-Leste, Valentim da Costa Pinto, ba STL Kinta ne'e iha Timor Plaza dehan, osan ne'ebé tau ba rekuperasaun ekonomia, mak governu aloka ba distribuisaun ai-han sesta bázika no mós subsídiu dólar 200 ba kada uma-kain. Nia afirma, osan ne'e aloka ba rekuperasaun ekonomia atu fasilita povu hodi rekupera sira-nia ekonomia. Maibé realidade ne'ebé iha hatudu katak atribuisaun sesta bázika no subsídiu dólar 200 to'o agora governu seidauk rezolve hotu. Apoiu sira mai husi governu, ne'ebé ke atu responde ba situasaun emerjénsia, depois de tama iha situasaun COVID no depois de ne'e. Katak iha duni apoiu sira mai husi governu, ne'ebé ke oferese liuhusi sesta bázika, no mós oferese ba 200 dólar ba kada uma-kain ne'ebé ke permite uma-kain hotu-hotu bele simu. Maibé, saida mak ami observa, katak kontinua atribuisaun subsídiu sira-ne'e, to'o agora, ita haree, liuhusi sesta bázika, no mós 200 dólar, i kuaze ke seidauk hotu. Ita iha nafatin iha reklamasaun públiku, ne'ebé ke ami kontinua husu ba ministériu kompetente para tenke kompleta. I ami mós hanoin katak ne'e ba sira-nia mandatu kona-ba governasaun nian atu besik remata ona. Madalena Horta, STL News.